Assalamualaikum. Iya, Mas. Lekor. Itu lekor. Kalau bodoh. 3,0. Orang, orang. Nah, sudah ada. Oke. Iyâ, apa jhâ' parah polè rowa. Iyâ. Rowa, parah polè. Bâ' lobâr apa cerajâ? Cerajâ lobâr.